Seekor kucing sedang tiduran di atas sebuah mobil, namun tiba-tiba pemiliknya masuk ke dalam mobil tersebut, sehingga membuat kaget sang kucing. Namun bukannya pergi dari mobil, kucing itu malah diam dan menatap wajah wanita pemilik mobil yang rupawan. Kucing itu mulai menggoda wanita itu dengan meregangkan tubuhnya, lalu beranjak naik ke atap sunroof dan kembali rebahan sambil memperhatikan wanita di dalamnya. Sungguh kucing yang genit.